сен. Ей, ер жігіт, ер жігіт. Ей, өр жігіт, өр жігіт. Атыңа ерік бер жігіт. Тұрып алмай мені, қол жетте сүй мені. Даланың жел, ит құсы, шулап қалсын, жеттіші. Әттеген ай, әттеген, мәстекпен ат деген. Қалдым ау бұл азапқа, көндім ау бұл мазаққа. Мұндай азап мазақтан жеңіл шығар тозақта. Нағыз дүлдүл жігітті, нағыз бұлбұл жігітті, нағыз кәусар жігітті, нағыз қайсар жігітті, тұлпар емес, боз өкпе, қорқ.